Elisabeth Christian, Seur Magda, ta un persona hopi spesial di Rincon. El a bira seur den Orden di Seurnan di Roosendaal i ta trahando hopi aña kaba na Chile. Kiko a pone e dama aki bandona Boneiru pa bai traha den un pais asina leu? Durante su estadia na Boneiru nos a probechá kombersá kuné. Seur Magda tin 69 aña di edat. Su nomber di Seur ta Seur Magda. Seur, danki pa acepta nos awe pa combersa un tiki riba Seur, riba Rincon, riba Seur su trabou tambe. Seur a nace den e bario caminda nos ta ora aki, bario di Rincon, yu di e, laga mi bisa, e legendario Nechi Christian. Kico Seur ta corda di e tempo ey como mucha? Boy, masha masha danki pa e entrevista aki pasobra ku kon ku bai bin bo ke konta algo di bo lugar, di bo hendenan. Bon, ami a nase komo ta bisa aki na e pueblo aki na Rincon, djis aki un kaya un pokito mas einan. I mi infansia aki na Rincon, mi a nase aki komo a bisa bo kaba, i mi a bai skol na Rincon, aki e skol ku ta banda di misa aki na Rincon. Y mi vida aki na mi infancia hasta mi diesdos aña mi a biba aki masha dushi cu mi tata cu mi mama, nos ta diesun ruman, como a bisa caba mi ta yu di Nechi Crestian. Awora mi por bisa cu ta di mi di cas di mi mama y mi tata, pasobra mi mama ta yama Maria Magdalena Molina, di nan mi a siña y mi a mira nan ehemplo di tur loke mi ta haciendo awor aki, un bida di pa traha pa otronan. E kompartí tur kos ku bo tin. Si bo tin pida pan, e mesun pida pan ei bo ta kompartí ku otro hende. Ta kere ta esei m'a siña di nan. Mirando mi tata tambe ku tabata hòmber, kuminsá ta traha masha duru pasobra pa kria djesun yun ta hopi. El a traha duru, e ta mekániko i ku esei tambe el a mustra nos ku pa bo biba Bo mester traha. I no traha solamente pa esunnan di bo, pa esunnan ku ta rondoná di bo, bo kasá i bo yunan, pero traba traha tambe pa tur esun otronan ku bo por yuda. I esei mi a mira den su bida, den nan bida, den nan dos, ku nan a siña nos di di chikititu pa duna tur loke bo tin, kompartí tur loke bo tin i bida un un bida sosial ku tur e otro muchanan. Cu nos tata hunto cu ne aki na school na Rincon. Bon, Nancy tabata mecanico. Na unda e ta tin su su taller of su su shop, su garage? E ta tine prome aki na Rincon, na dia nos a lanta chikito aki na cas, despues na playa. Na playa e ta tin su su garage, caminda cu e ta e ta traha. Ta un bon mecanico? E E tempu ei e ta e mihó mekániko di Bonaire. Si bo puntra mi komo yu, mi mester bisa esei i ta kos ku nos a mira tambe pasobra ku e ta e promé mekániko aki na Boneiru i tur hende ta trese nan outo aki na nan pa e drecha. Nan ta konta ku te asta un hende di Ford ta yega di bin Boneiru bin bin teste, nan a plama e motor, el a hink'é hopi bon bèk den otro. Sera yega tende e story ei? Si, ta, si, m'a tende e story. Tambe ta increíble cu bo ta wak tin bia e tata busca un, un clavo y con e clavo e ta start e motor. Con e lo ta haci, bo no sa, pero e ta haci cos masha straño pa drecha e autonan cu hopi hende ta bisa, bon, ta, ta, ta kico, ta kico e ta haci, no? Y e ta, m'a tende e historia cu bo ta conta ei y hopi mas historia tambe cu un tempo tambe m'a topa cu un hende na, na Corsou. Basta aña atras y e ta tin un negoshi di ta bende cosnan di auto, hopi, hopi cosnan di auto, un negoshi grandi. Anto de repente el a puntra mi ta, bon, nos a cumpra un cos, ta, ta ken bo ta? Mi a bis'é, mi ta di Boneiru y el a puntra mi fam, paso nan ta bisa mi parse mi tata masha, anto el a wak cu mi cara, parse tata masha, el a puntra mi ta yu di Nechi? Mi di cun'é, si. E di cu mi, Ta Nechi a yuda mi pa bin na e negoshi cu mi tin aki. Pasobra mi ta bai Boneiru cerca dje y e tata, nos ta bai drecha auto, e ta bin aki nan busca e tata ta haci tambe e partinan di auto ke e ta mester. Asina poco poco el a cuminsa harma su su negoshi. E ta bisa mi ta gracia na bo tata cu awe mi tin un negoshi grandi asina. Y pa nos como yu ta dushi y scucha cos asina di bo tata. Nechi tabatin tambe e responsabilidad Pa opera un motor na Rincon pa produci coriente. Señora a pasa den e época ei ainda? Sí. E época tambe cu nos tata mucha chikito y mi kier cu mi tatin sinku, seis aña ei, mi tata ta nos tatin luz na cas y e motor di luz aki un pokitito mas abou di cas di nos. Caminda e tatin luz pa Rincon te di seis or dja tardi te diesdos or dja nochi. Y ora tabatin por ejemplo un hende malo of un hende a fayece, Nan ta pidi lus asta seis or di meinta, e tabata e motor ta sigui traha henter anochi. I despues di e tempu ei tambe ta masha bunita e dia ku a yega e momento ku nan a konektá e lus di Rincon, ku ta di mi tata, ku e lus di playa, anto e ora ei e lus ta bira general. So ta kòrda di ei bon ainda? Bon bon, so mi ta kòrda ku algun hende a sali riba kaya, pasobra e kos ta ta tambe ku e e grasia di e kos aki ta ta ku ora ku na playa nan a konektá e lus, aki tata mester a baha un konopi di den e motor, e lus no mester a kinipí, e mester a keda, anto nos tur ta sinta wak e lus asina mira kiko ta pasa, pero e no a kinipí, asi ta hopi hende a sali riba kaya bati man i nos tambe komo yu. Ta masha contento. E ceremonia di tur a tuma lugar aki aki bou? Si, aki bou, si, si, aki bou. Aki bou caminda e e local ta ainda, si, y frente di dje tambe tin e borchi di nomber di mi tata, Caya Cornelis Crestian. Einan ta e lugar caminda e cosnan a tuma lugar. Mi ta ripara cu usted ta orguyoso di e hecho cu ta nechi ta te homber cu a produci coriente asina tanto. Si, si, masha orguyoso mi ta di mi tata, aunke bo ta bisa e, como a bisa bo caba, un homber cu a cuminsa Casi di nada, como mecanico el a traha duro, pero e hecho ta cu te a produci e coriente aki na Rincon, cu awendia nos tur tin coriente henter dia y un bo ta pensa bon, hopi no sa, pero ta asina e cos a cuminsa. E coriente cu e ta produci aki den e edificio aki, e ta ki cua parti di Rincon e tabata cubri? Su henter Rincon of cierto parti areanan so? No, cierto parti so e tabata cubri pasobra e no tabata suficiente. Pasobra mi tata a kuminsá na kas ku motor chikitu. Despues el a kuminsá duna tur e bisiñanan lus, anto motor mas grandi, asta ku el a kuminsá ku un tiki mas grandi aki kaminda mi ta bisa bo den e lokal chikitu akinan. I nos mes, mi ta kòrda nos ta yega for skol, nos ta tin papel pa bai kobra lus na kas di hendenan, pa kobra e bensina ku e tata usa pa e motor por funshoná. E abonadonan einan Ta e yu nan mester a sali kobra nan? Ta nos ta sali kobra, si. Bo ta kòrda kuantu ta nan mester a paga pa luna òf ta ku ta bon e tempu ei mi sa ku ta pa ta tin meter di lus ta kon e ta bai? Ai si mi mi por bisa mi ta kòrda. Ta un suma fiho? Si ta un suma fiho ku e nan ta paga pero mi no ta mi ta kòrda. Nan ta pa nan si nan ta paga sin problema? No sin problema no ami mi mi ta kòrda ku mi ta bai na kas aki banda nan den E tempu en ta yama Kaya Comerse, pero aki banda nan mi tata bini nan ta tin problema pa paga mi. Nan ta sa e fechanan, nos ta tin manera un siman asina aki pa cobra, e fecha cu nos ta ta pasa nan ta tin e cen cla, nos ta tin problema. Señor no tin un idea tampoco cuanto hende lo por ta tin curiente? Mi no ta corda, esai si mi la bisa cla cu mi no ta corda, so mi ta mucha no, mi ta corda, pero Un ta hopi hende pero tampoco un ta mash un ta poco hende ta tin basta hende ta tin luz. Nechi a bira tambe un empresario cu ta opera teater. Señor ta na Bonaire tempo ainda of señor ya a bay? Ya mi a bay pasobra cu di cu mi diesun aña, diesdos aña mi a bay fe fe Boneiru, mi a bay Corsou y djai mi a bay Hulanda. I e tempu ku el a kuminsá mes ku e teatro mi ta te ora mi a bin bèk ya e kosnan ta ta funshoná. Kua ta e yunan ku mas tantu ta enbolbí ku e teatronan? E Diego ta esun ku ku a traha ku mi tata e tempu ei, Jan i Nechi mi ruman ku ta ta na kas ku nan a yuda mi tata den sei. Jan tambe a traha na motor i lus ta pero e bon Chechi tambe por sa hopi ta na kas. Pero nos cu a sali afo bay studia nos un ta te e tempo ey pa wak con el a cuminsa pero si ta cu el a cuminsa aki na Rincon na Cinelandia e lugar ya tabata yama y yama ainda y e tabata hopi bon mi mes dia mi bin bek sur na na Corsou mi a studia na Hulanda esei mi a bin bek mi sa bini Boneiru bin wak pelicula hopi bon seca dje. Y como politico tambe e ora di sur no a experiencia Nechi hopi ke men aki na Boneiru. Poko ma eksperenshá di dje dia nan a kuminsá. Pero mi tata mucha dia nan a kuminsá, ku nan a kuminsá traha, pero ma wak e trabounan ku nan ta hasi ora nan bai bin bèk mi ta wak kiko nan a hasi. Pero di la nos bisa biba hunto kuné den kas komo polítiko mi no a biba e tempu ei. Kon señora mes a haña e idea pa el a drenta polítika? Polítika hopi bia nan ta konsiderá tòg komo algu nan ta polítika sushi tin bia ántes. Kon señora mes a eksperenshá esei? Señora lo a deseá pa tòg el a keda fe polítika? Pa un banda sí. Pa un banda si, pa un banda ta ta bon pasobra mi sa ku nan a hasi hopi kos, nan a yuda Boneiru hopi bon, e tempu ei Boneiru a kuminsá progresá, pero por otro banda mi ta ta haña masha tristu pasobra nan komo nan ta bisa polítika ta shushi. Nos a sufri hopi tambe komo mucha ku nan ta papia kos ku no ta bèrdat, nan ta tira kos i gaña. Entonces e cosnan ei mi ami pa nos como yu tende cu nan ta bisa tal y tal cos di bo tata, bo tata ta kico, bo mama ta kico, e cos ei ta masha tristo y bo sa cu cu no ta berdad. Entonces esey ta ta dueno pero como politico mes, como homber, un hende den gobierno pa nos ta ta nos ta sinti nos bon pasobra nos sa cu a pesar cu nan ta papia, a pesar cu nan ta tira cos malo asina, E ta wak ku nan a traha bon, i nan tabata traha bon, i nan a traha bon. I e ta tin su bijnaamnan tambe. Ku mi ta kere tòg ta bijnaamnan ofensivo, nan ta hemi nechi gasoil, pasobra e ta traha mi ta kere hopi ku gasoil. Ku su ta kòrda e nòmbernan ei tambe? Sí, mi ta kòrda e nòmbernan ta. Pero a tin nòmber pió sí, ku mi ke bisa, pero esei sí nan, esei un ta Ta aseptabel. Ta aseptabel, pero ta tin kosnan ku I esei ta kos tristu ku. E ta rabia ora ku no. No, e ta ta bisa nada. No ta rabia. E ta parse mi un hopi trankil. Hopi trankil i no e no sa rabia. Ora ku nos rabia nos kuminsá borota e ta bisa no no laga nan laga tur kos pa Dios. E ta ami ta hasi mi trabou. O ser su mama tambe ta su tata di ser su mama ta toma masha legendario ku ta Johan Calculeshi nan ta yam'é no. Ser a konosé Johan Calculeshi? No, mi no a conocele pasobra cu e matende a yaya Taisistra Molina ta mi tanta, ruman di mi mama, ke ta ta conta tambe cu el a muri un siman prome cu mi mama casa. El a muri tambe asi de repente ke el a pidi nan pa pa e nan adelanta e casamento pasobra kisas e no t'ey. El a calcula ke no t'ey. El a calcule ke no t'ey y no ta t'ey tampoco. Y ahí sí nan a conta nos hopi cos cu ya un hecho ta que el a calcula su morto y juist e no ta tey dia cu nan a casa. E no a nan a casa prome paso e no tabata bay tey. Y nan a conta nos hopi cos cu den su bida el a haci que por a calcula e cosnan basta bon o hopi bon pa bisa tal y tal cos tabata bay pasa o a pasa. I p'esei nan ta i m'a tende tambe esei ku ku nan tabata konta ku asta tin bia ora ku hendenan sa pèrdè e tabata yuda buska hendenan. Nan ta bai puntr'el, e ta bisa bon mi no sa bon ku ta un hende òf ta ta kiko ta einan pero bai einan i buska kisas boso por haña un algu. I mi ta kòrda ku nan a konta nos ku un dia un hende a pèrdè. E hopi tempunan por añ'é i el a bisa bai tal i tal kaminda, tin wesu ei bou nan, bai wak ku asi i nan a bai lugá ta e wesu di hende ku nan a hañ'é nan ta ku e hende e mesun hende ka pèrdè ku nan hañ'é el a muri nan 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 haña su wesunan. Interesante no? Hopi interesante, hopi interesante si. Ser a bai skol si na na Rincon kinanan serka Seurnan tambe, Seurnan Seurnan di Roosendaal tambe. Bon mi ta kere Seur Si mi si mi calcula Sir ta den epoca despues di Sir Amica na aki no Sir Gwendeline si cu mi ta ta e tempo of no. Si, Sir Gwendeline y Sir Edburga si mi no a a conoce Sir Amica pero despues aki na Rincon mi mi no a conoce nan na school anto Sir Edburga a mi ta tine den eerste klas y Sir Gwendeline den zesde klas si. Kico ki Sir por conta di e tempo di school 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 na Rincon? E tempu ei nos a pasa masha dushi mes. Esei si ta komo mucha nos a pasa dushi na skol, nos a siña bon. E sùrnan, apesar ku nos ta yega den eerste klas nos a papia papiamentu, mesora nos mester kuminsá papia hulandes pasobra e sùrnan ei tabata nobo tambe. Nan ta por a papia papiamentu bon bon, pero e enseñansa tabata bon. Ta kòrda ku e sùrnan, i no solamente sùrnan, jefrounan tambe, tempu di jefrou Yuchi, jefrou Wana, Jefrou Emma, Julia, Jefrou Julia ta mi cuñada tambe, el a fayece si. E tempo n'ey e ta bisa cu awor aki cos no ta bon, pero mi ta papia di mi tempo, cu nan tata duna les masha masha bon mes. Nos a sali, e grupo di nos ta a sali e tempo ey, nos a sali bay studia afo, bon bon siña. I wèl mi por papia tambe bis konta ku tempu ku mi tata na skol huntu ku sùrnan, sùr Wendelin i sùr Edburga, mi no ta tin idea ainda di bira sùr. Pasobra asta mi tata wak e sùrnan komo un kos masha straño, un kos ya komo nan Misterioso. misterioso, pasobra bo ta mira nan na skol, despues nan ta disparsé den nan kas. Bo ta mira nan come, bo ta mira nan haci nada mas cu ya, ta ta hende nan ta, ta kico nan ta haci ki anto e ta un poco straño. Pero despues poco poco ora mi a bay pasobra djey nan mi a bay Martinez gesticht, mi ta den internat, mi a bay e school na Maria Inmaculata Liceo y ahí mi a siña conoce mas nos sonan, nos a wak cu nan ta hende gewoon mescos cu nos y ahí a cuminsa un tiki mi mi vocacion. Pa mas pa yuda otro muchanan, yuda muchanan ku tin ta tin ménos ku mi. Esei ta e mas laga nos bisa e yuda den bida sosial. Esei ta ta mi vokashon. Vokashon pa bira sùr sùr mes, pa bisa den konbento konbento kisas no tabata e punto prinsipal. E punto prinsipal tabata e ku a nase tambe aki na Boneiru, na Rincon, mirando tur e kosnan ku tabata pasa ku huntu ku muchanan ku nos tabata Despues skol mi tabata reuní mi ku muchanan, mucha muhénan, mi tabata hasi traha popchi di bòter, bisti nan paña pa e muchanan i ku e mucha hòmbernan nos tabata traha fli. I entonces ei mi semper mi tabata ke hasi un kos asina pa sigui yuda muchanan. Entonces e idea a sigui krese te ora mi a bai Kòrsou. Tuma mira kiko nos sunan ta hasi ku nan ta traha na skolnan na Kòrsou tambe, na e lugánan mas apartá na Kòrsou. Pasobra bo sa ki sunan di Roosendaal semper traha na Westpunt, na Barber, Soto, Willibrord. Nunka nan traha den stat mes. Nan traha na Punda, na na otro banda tambe nos ta tin nos klooster grandi ku ta Martinus Gesteeg. E entonces esei a duna mi mas e idea di pa ku mi kier hasi algu pa e otro muchanan, pa hendenan mi mester a drenta den una den un un lugá así pa tin tene e oportunidat di hasi e trabou. E kon e bida ta ta den Martinez Gesteeg? Paso tin hopi mucha muhé boneriana bai e instituto ei na a keda interná einan. Kon e bida ta ta den e instituto? E nos ta bon, ta bida di bo ta bai skol meinta. Bo ta yega casa tardi, bo ta haci bo huiswerk, nos tin recreatie y tambe nos ta tin nos parti tambe di di para di di recreacion, ah, di bani djadomingo, djasabra, djadomingo y nos cu ta ta di Boneiru of di Aruba hopi bia nos no ta tin e oportunidad di bin cas, pasobra cu bin cas djabierne pa bolbe bay djadomingo un ta por y tambe ta comprende cu e cen. Pa paga oroplano, paga barco. Cu barco so nan a bay prome bia? No, cu oroplano nos ta bay. Cu oroplano. E tempo e oroplanonan ta pretzi pasobra cu nos no ta sinta mira dilanti, nos ta sinta mira, con nos ta bisa esney? Mira otro. Mira otro. Enton ta tin banki largonan asina cu nos ta sinta mira otro. Enton e maletanan mei mei. Esei dia nos ta bai e prome biahenan ku nos ta bai. Entonces poko poko e mi ta korda nomber di aeroplanonan tampoko pero ke eseinan nos ta bai. Pero si nan a konosé e aeropuerto ku ta tin na Trei Montaña ke menda subi Blanco of ya si ta bai den aeropuerto nobo kaba? Ya nos ta bai den esun kamin ke e aeropuerto ta awoki. Einan nos ta ta bai, si. Anto bon e bida na Martinez nos a entonces e weekend la bisa den weekend largo igual nos ta ta keda. I nan ta laga nos mas liber. Nos ta ta por a kushina nos mes, hasi hopi kos. I tambe tur djadumingu nos ta tin un bai keiru, pero e keiru ta ta nos ta bai tur nos huntu, nos ta kasi shen mucha, asi den rei di dos, hasi keiru bai di banda di Maria Inmaculata Lyceum i bai i bolbe. Esei tabata nos nos tempu na Martinez. E suernan tabata severo? Nan tabata streng, si. Mi bisa streng pero e bon. Pasobra mi ta kere ku bo mira e tempu ei nos ta haña ku nos nan ta muchu streng pasobra nan no ta laga nos sali. Tin dia tardi bo ke sali dar un buelta ei den otro banda, nan ta laga bo sali. Pero awor despues ku bo pensa kon nan a yuda bo, bo ta bisa tabata bon. I tambe pa ku studi. Ku nos ta tin tempu pa studia, ku nan ta ta masha streng den esei. Ora di studi ta ora di studi, bo no por hasi nada mas. I e ta ta bon, pasobra esei mi ta kere komo mucha bo mester, ora bo ta mucha bo ta haña kosnan laf, pero ora bo ta hende grandi kaba ku bo a siña, ku bo a bira algu den bida, bo ta bisa. Danki Dios mi ta tin e mayornan, mi ta tin e hendenan, e sùrnan òf otro hende ku a yuda bo pa pa mustra bo e kaminda di bida. No ta tin ningun espasio pa, por ehèmpel, bo ta tin un mucha hòmber òf un frei e tempunan ei? No. Ta den fakansi so bo ta tin e oportunidat ei, pero den e tempu ei no ta tin, den internat no ta tin. Sùr ta kòrda mas mas mucha di e époka ei huntu ku sùr den internat na Kòrsou? E di Boneiru mi mi ta kòrda masha di Boneiru mes, pasobra ta tin Martinus Sestee, ta tin otro internat tambe, pero di di Kòrsou sí nos ta bastante. Pero bo tabata haña muchanan di Kòrsou tambe interná einan, Sí, sí, pasobra si por ehèmpel muchanan di Westpunt, di Barber, di Soto, nan por a bin skol stad. Tur dia anto nan ta den internat. Anto weekend si nan ta bai nan kas si. Ta den sala ta drumi of kada mucha ta tin un kamber? Nos kada un ta tin nos kamber. Nan ta yama na e tempu nan chambaret. Pasobra ta ta un sala grandi anto e kambernan ta ta mei mei di sala anto ta tin un kortina. Entonces kada uno ta tin nan espasio pa nan pa nan mes si. I ki ki edukashon seur a siña of a sigui siendo den Martinus Steeg? M'a siña, m'a sigui na Maria Inmaculada Lyceum, middelbare school, ei m'a studia. I einan e vokashon a lanta pa bira seur? Si, komo a bisa awe ya el a kuminsá kinan komo pa yuda. Yuda otro, yuda muchanan. Otro. I einan ora m'a konosé e seurnan na Martinus Steeg, m'a kuminsá Papia ku algun seur manera seur Bergmans, mi sa ku bo ta ku bo konosé, no e ta di Aruba, pero e ta den nos kongregashon, i seur Teresela ku ta ta e direktrise di di internat, ku mi tabata gusta mashá e seurnan i semper mi ta papia ku nan, no over di bida di seur, pero sobre di e bida mes, di su bida komo hende, pa wak ku nan ta hende gewoon meskos ku mi, i tòg nan a bira seur. I asina tin hopi otro seur mas ku e ta tin seur Gemma, seur Batilde, e hopi seur ku ku nos ku m'a papia ku nan pa nan por a indiká mi un poko den loke mi tabata pensa ta bon òf no ta bon, e ta hende meskos ku mi. Hende meskos ku hendenan di Rincon of pasobra na e tempu ei nos ta bisti kashaka, esonan ta bisti kashaka, anto pa wak kiko tin detras di e kashaka ei ta ku ta un hende gewon, entonces ai mami yaña sa ku ta echt nan tur ta meskos ku nos. I despues di ei ora mi a kaba Maria Inmaculata mi a bai Hulanda pa studia, mi bai pa drenta konbento, pero si ku idea ku kualkier kos despues ku mi kaba studia lo mi por a drenta konbento. Bon, nos ta kombersando awe den e programa Herencia ku Sor Magda, e ta un dama di Boneiru ku ta trasi na Chile komo sor. Dice ke mi ta bek ku mas di e kombersashon. Invitado awe den programa Herencia ta Sor Magda, su nomber mes ta Aura Elizabeth Christian, nace den bario di Rincon caminda nos ta entrevistando tambe. Bon, Sor a Bai studia na Hulanda te n'e momento ei ainda simplemente un estudio, no no sir. Ki momento e decision a cay? Despues mi tabata estudiando na Bonaire na na Hulanda pa pa maestro di skol, pa huishoudskol. Esei mi tabata gusta masha, pasobra huishoudskol bo ta siña muchanan kose, borda i hopi otro kos mas. Anto esei tabata loke mi tabata gusta masha. Entonces mi a bai studia. I ei mi a bai den un internat tambe di nos seurnan, de seurnan di Roosendaal na Breda. I ei el e idea a drenta mas fuerte ku ta seur mi kier a bira den e kongregasie ei pa pa hasi loke mi tar kier a hasi. Anto di Roosendaal, di Breda mi tabata bai Roosendaal bai bishita e seurnan. Ei si mi tabata kombersa mas ku e seurnan den direkshon si bo ke bira seur. Kiko bo mester hasi, ki kon bo mester ta, etcetera, etcetera. I ahí e mi a tuma e desishon despues di dos aña ku mi tabata studia, mi tabata kasi kla. m'a tuma e desishon, mi tabatin 21 aña, pa drenta den e kongregashon di Sùrnan di Roosendaal. Kon e famia di e famianan di sùr a reakshoná? Nechi, sùr su mama, rumannan? Bèrdat, bèrdat ta ku mi tata, mi tata di mi yu, si ta bo felisidat mi ke stroba bo. Mi mama si no tata ke. Mi mama semper a bisa paso tempu ku mi tata ku ta bisa ku mi a kuminsá wak e e bida sosial pa hasi algu pa e muchanan, tòg aunke mi ta tin idea di di bira sùr ainda i tòg mi ta tira de repente asina mi ta papia over di sùrnan, anto mi mama ta bisa mi no, e semper e no ta di akuerdo de pasobra ku e tata bisa mi tin djesun yu. Si bo bai, mi ta keda ku dies. Pasobra e tempu ei dia m'a drenta konbento na aña 58, m'a drenta konbento, e tata pa bai i no bolbe nunka mas den bo kas. Bo no por a bolbe nunka mas. Na Boneiru, na Rincon, bo no ta mira bo hendenan mas, bo hendenan mester bai wak bo. I ni sikiera ku ora bo mama muri òf bo tata, Bo por a bin entiero of wak nan, bo no ta por. Anto esey ta ta e problema di mi mama, e di come si bo bay, mi ta perde un yu. Y nunca e e no gusta e idea. E otro ruman, e otro rumannan ta bisa si, si bo ke bay, pero nos ta bay sinti bo falta. Pero e otro ruman si, cu lamentablemente awor ya e ta na vida mas, ta Diego mi ruman. Diego nunca e no ta aki y nunca e acepte. Diego dia cu m'a bay el a yora masha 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 tanto y hasta cu ora cu el a tende cu mi ta bay drenta den convento y ya e tabata casa cu Jenny y e di Jenny tabata esperando famia y di si e mucha aki ta un yu muhin mi ta yam'e Aura pasobra mi no ke pa e nomber perde pasobra mi ke mi ruman keda y e mucha nace e mesun aña ku m'a drenta el a nace na december m'a drenta na november e mucha nace na december y awe yama Aura. Di ki aña esei ta ta ku su a drenta convento? M'a drenta na 58 58 anto e. Desishon ta hopi drastico no pa bo pa henter bo bida bo ta keda bo ta keda seur laga mi bisa asina. Anto e e mucha awor ke ta aki tambe E la bin pa recibimento di un sobrina di dje ke ta akinan. Awor Diego semper el a keda, bueno mi ta tei pero nan a konta mi, y e dia 25 di september ta e dia mas tabata e dia mas tristo p'e ku semper semper sa yora pasobra ku ku mi ta tei. Y despues ku ku m'a m'a bini bek si. E ta na bida, m'a mir'é na bida, por supuesto el a muri na 88, el a muri, pero nunca e no a e no a tuma e idea cu su ruman ta seur, e e e un cos cu e no e no por a acepta. Awor tambe mi ta corda si, cu dia mi ta bay Hulanda pa studia, mi ta na cas, mi ta enton mi mama ta bisa mi, ta studia bo ta studia, si, mi tatin un beurs, mi a haya un beurs pa studia tambe, anto e ta bisa mi, pero bo no ta bay bira seur. Mi digo ne mama, mi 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 sa ainda, mi ta wak kon e kos ta bai. E di ku mi, bon, si bo bo bai, entonces la bisa mi atrobe, bo no ta bolbe nunka mas den kas aki. Mi a sali for den kas, nos kas ta serka aki tambe. I entonces mi di ku nele, pero mi ta bai, mi ta bin bek. Mi ta bin bek den kas aki. E di ku mi, kon? Ni un suerte ainda di boso congregacion mas di Roosendaal nunca mas a bolbe nan cas. Pa como bo ta bolbe? Dico, no mi sa, pero con cu bay bin, mi ta bolbe. Bon, ma bay cu, enton ta bisa mi tambe, ora mi muri, bon tey, tur e otro yunan tey, bo tata ta muri, bon tey, enton ta bisa mi, quien sa con ta mi tey prome cu e otronan, pasobra e otronan, nan ta casa, casa bo ta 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 malo, yunan ta malo, nan por bin mesora, pero nos como soeurnan con cu bay bin, mi por pidi otro soeur pa tuma mi trabao over y mi ta bini. Y y esai a sucede tambe, cu despues cu mi a bay, mi a bin bek, ya cos a cuminsa cambia. Ora mi a bin bek bek Corsou, ya nos a cuminsa haña oportunidad pa bishita nos famianan, y mi mama, mi a keda nuebe aña Hulanda, mi a studia, mi a drenta convento, Y pero nuebe aña cu practicamente mi ta tin contacto cu ne. El a mi ta scribiele pero e verdriet ta asina cu e no e no ta ta por a skirbi ni nada pero e obispo, obispo Holterman de tempo ey ta ta. Tuma kontakto ku mi, e ta bishita mi mama de bes en kuando riba e rincon, anto e ta skirbi mi, ta bisa mi no no preokupa bo pasobra mama ta bon. E uniko verdriet ke tin ku e ta bisa ku bo no por bin kas nunka mas, pero e ta den su korason e ta kontento ku ku su yu ta sor i pero despues ku mi a bini nuebe despues di nuebe aña E sorpresa ta masha masha grandi paso e ta na Kòrsou warda mi na vliegveld mi mama. Asi ta masha masha leuk y e mesun dia m'a bin no mesun dia e dia siguiente pasobra m'a yega djabierne y djasaba tardi m'a bin kas bin bishit'e. Asina ke. E nuebe añanan na Hulanda kon su experiencianan? Dushi. Promé ku m'a bisaba m'a studia dos aña y despues m'a drenta e dos aña ahí bon m'a pasa meskos ku cualkier estudiante. M'a biaha, mi ta ku mi grupo di di kompañeronan i despues m'a drenta konbento, m'a hasi mi formashon normal, m'a hasi mi botonan, despues m'a traha un aña na Hulanda i m'a bin bèk na Kòrsou kaminda m'a traha dies aña, despues m'a bai Chile. Kon seur a resultá na Chile? Esei ta un pregunta ku ta masha ora mi ke puntr'é, pero mi mester a mantené sekuensia di e di e preguntanan. E wel e cos di Chile ei tambe ta ta otro cos cu semper mi ta kier mi por bisa Chile pasobra mi ta conoci Chile bon bo ta haña adreskunde na school cu nan ta conta bo ta mustra bo na Chile ta pero mas bon sa pero e dia ta ta como a bisa bo desde principio pa yuda hende hende pobernan hendenan cu di cu necesidad anto ora cu mi ta ta na Hulanda mi ta den noviciat den mi formacion pa bida religiosa un sacerdote holandes di cu ta traha na Chile a bay Hulanda pidi nos soeurnan soeur pa bay traha na Chile pasobra e ta kere cuminsa cu un scol. Anto mi tata den e reunion tambe. Despues di e reunion anto e overste a bisa e soeurnan cu ke bay Chile por skirbi nan nomber. Awor ami ta novice, novice mi por haci nada, pero despues e novice misteres tambe bisa nos boso novice tambe por skirbi boso nomber si bo ke. Amo a skirbi mi nomber. Y ta suma gusta masha. E loke ta ta mustra e ta un poko manera bida di kunuku aka, e luga ta ta manera kunuku aki na Rincon, e loke el a mustra. Anto e ora ei m'a m'a skirbi mi nomber i e overste di tempu ei, algemene overste di komo ora bo ka wida sor, bo ta studia castellano, anto bo bai Chile. Pero a resulta despues di di e tempu ei ku m'a bira sor, nan a kambia e overste, algemene overste nan a kis otro. I e otro algemene overste e di come bo bai Chile mas o es bai Kòrsou pasobra nan mester di bo pa e huishoudskol nobo na Barba. Asina ku mi mester a bin Kòrsou i bon como mi ta tin e voto di obediencia mi por hasi otro kos di laga Chile para bin Kòrsou. Anto na aña 75 e mesun algemene overste a bin Kòrsou e di come ainda bo tin gana di di bai Chile? Mi di si ta kasi dies aña kaba. E e di ku mi, Bon, si bo tin gana di bai, bo bai. Asina ku 76 mi a bai Chile. Awor, pa bo pa kontestá bo pregunta, ta mi por bisa ku ta nèt loke mi ta buska. Mi sa ku bo ta komprendé kos ei ku tin bia den bida bo ke hasi un kos i bo ta haña un kos, bo ta bisa, Te sa ke mi ta a buska. Bo ta bay a bisa ta nèt no loke mi ta a buska. Pero aki mi ta bisa tambe e e sapato ku mi tabata buska el a pas mi nèt nèt. Mi ta sinti mi masha masha bon na Chili. Mi ta traha dushi. E hendenan ke mi masha masha bon. I mi ta kere ke te esei ta e lugar ku Dios a pone pa mi. P'esei mi a pasa promé den algun kos aki nan nan. Promé mi mama ku ta ke pero despues el a bira masha kontento masha felis. Pero m'a bai despues ku el a muri, despues ku tata a muri tambe. M'a bai Chile, si no mi no por a bai tampoco, lo mi no a bai. Pasobra el a sufri hopi prome, awe lo mi no bai tampoco. I, pero mi ta haña mi den un, den situacion ku ora mi pensa, di ora mi ta sinta pensa, mi gusta Boneiru, mi gusta Rincon, mi rumannan ke pa mi bin bek. Pero mi ta bisa nan, ta, ta aya nan mi mester ta, mi por bin bek ku fakansi, bin seka nan, pero e trabou, e biba, ta na Chile mi mester ta. Kon e situashon na ku seur aña ta na Chile? Ke muchanan aya nan, si bo tende informashon ku ta bin di e paisnan di Sur Amerika, bo ta bo ta tende ku tin hopi pobresa, e situashon sosial no ta no ta manera nos konosé kinan. Kiko seur mes a topa? Mira, mi por bisa bo ku mi a topa ku hopi pober, pero ku hopi hende riko tambe. Chile ta un pais ku ta progresá bastante. E tin pober meskos ku tur pais i nos kaminda nos ta traha, kaminda nos a kuminsá traha na Santiago, e ta e kapital di Chile, e dia m'a yega na 76 ya nos ta tin un 10 aña ta traha ya na Chile kaba i nos ta tin un skol pa muchanan di e bario ei. I e skol awendia ta un skol grandi, nos tin 1800 mucha na e skol ei, masha grandi, masha bunita. Ainan mi tata hoofd 11 aña, o 10 aña, den 10 aña pa 11 aña. I e muchanan, mi ta bisa, pues nan ta pober pero no pober di miseria, miseria no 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 tin. Anto despues di mi a bai tambe traha na un lugar mas zuiden na Chile ku ta mucho mas apartá i mucho mas pober. Kaminda ku nos mi ta biba den un bario, den un pueblo sí, awor mi ta biba ya na bek atrobe, den un pueblo kaminda nos tin lus, awa, pero no e kosnan ta reglá bon bon ainda manera Santiago, pasobra Santiago lógiko ta kapital tambe. I pero tambe di ei mes e lugar ei, e lugar yama Chiloé, nos ta traha tambe mishon den isla mas chikitu, kaminda te ainda un tin lus, un tin awa, un tin kaminda, kaminda nos ta. Entonces ei tambe mi ta sinti mi hopi bon na e lugar ei, pasobra ku algun aña atras mi a hiba un motor chikitu, mi a kore ku mi tata, Nechi, ei den kas di nos ta tin lus, despues nos a duna dos tres bisiña serka, p'esei e motor ta muchu chikitu, nan tin forsa, duna nan lus. E awa E tampoco tin, pero nos a coba un pos, e cas di nos tin tin awa, y asina bo mester cana, 2 ora, 3 ora bo yega den un lugar na otro, y ta cu barco bo mester bay. Camino nos a biba e pueblo, pa yega na e isla chikitonan di Mision ey, bo mester navega 5 ora den un barco chikito, pa bo por yega, pero ta eseynan si, e Chiloé si parse hopi Boneiru. Chechi Elvia, Eddie mi ruman cu su famia, cu Rosmarie mi ruman tambe, nan a bay Chile y mi a hiba nan na e lugar ey, ah nan a sinti nan masha masha bon pasobra nan ta ta manera ta Rincon nan yega, solamente e lugar ta un poco mas friu, pero e ta dushi. Anto e mi ta bisa bo tin, manera mi nos ta traha na zuiden, ainda nos mester hiba cos pa hendenan, nos ta hiba paña, nos ta hiba cuminda, y pero hendenan nan ta pober laga nos bisa di cen. Pasobra nan tin nan kunuku, nan tin nan bestianan, nan tin laman, kaminda nan por bai piska, saka produkto di laman, di esei nan ta biba. Pero hende nan ta masha masha bon hende mes, nan ta nan ta lif, nan ta ta dushi pa pa traha seka hendenan. E idioma nunka tabata un problema pa Sor adaptá na Chile? Wèl, komo nos a siña spans na na skol, no? Nos ta tin e basis di dispans, pero esei ta mas teoria. Pero ma como un 7 luna asina aki m'a tuma pa papia e castellano bon bon. Pero awor aki mi ta papia bon. Pero e nan a yuda mi hopi si. Pero un ta ta problema problema. Ta bisa cu mi por papi'e o e ta dificil, no. Solamente mi mester a coge e ritmo di paso tambe tin hopi palabra cu ta mane papiamento. Pero e papiamento un como ta idioma un tin gramatica. I mas e spañó, e castellano, i tambe e e ta e ta spañó tampoco, e ta castellano, e ta manera un dialecto, pero ta un idioma castellano, pero e ta spañó. Entonces esei tambe ta haña cu na scol bo a siña spañó, hasta bo ta haña bo den un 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 cosa cu cu no ta ni spañó ni ta papiamento, entonces bo ta broe un poco, pero e e ta no mi no ta tin masha dificultad cu ne. E influencia di Sören di Roosendaal na Chile ta e ta grandi ainda? Hopi grandi. Den nos bario tur hende nos conoce y nos scolnan p'esey nos tin nos tin tres scol di nos mes, como mi ta bisa tin un tin 1800 mucha e otro tin 1000 y e otro ta tur ta kleuters nan tin tres nos tin 300 cu tur hende ke nan nan yunan ey den scol cerca nos den bario ey pasobra nos y tambe nos tin un policlin policlinic o poli nan ta bisa kinanan cu tur hende nan ta yega cerca nos nan nan conoce nos bon. I tambe nos ta duna hendenan pober ku ta bin meinta, nan ta tuma nan desayuno, merdia pa kuminda, tardi tambe un tiki pan òf kualke kos. Tur e hendenan ei ta yega serka nos. Nos tin un influensha bastante grandi einan i tambe na Zuider e influensha ta hopi mas grandi pasobra einan el obispo di lugá tambe Ke nos masha masha bon y cualkier cos cu tin nan ta yega cerca nos pa nos yuda y si nan bisa numa su franciscanese ya tur hende nos conoce. Y tambe nos ta traha, ami personalmente m'a traha na Zuiden dia m'a yega tambe ya na aña 90 nos no ta tin pastor den. den den misa. Pasobra e pastor tata hopi grandi caba, ta tin mas di ochenta aña, casi noventa aña. En ta por a sigui traha como pastor. Anto e obispo a pidi mi pa yuda tambe den e den misa. Y tres aña mi a traha mi so, mi a bisa como pastor pasobra mi no ta pastor, pero mi mester a haci tur e trabounan den misa, solamente mi no por a haci misa, tampoco confesion, pa confesha confesa hendenan, pero mi mester a haci bautisa muchanan, mi mester a haci e casa hende, ora cu ta bin entiero mi mester a haci ele, e diadomingo sinta tin pastor pa haci misa mi mester a haci e celebracion y tambe pasa bishita hende malonan, enfermonan, duna nan comunion, tur es trabounan ey mi a haci y mi gusta masha, si mi tin un potret mi ta manda pa bo pa bo wak e e cos ey. Oh sir, tin mas sir Hulandes mes ke men di Hulanda ainda tin hopi ainda na Chile? E hola na como no como sir como hende di di. Como sir mes? Como sir no ta mi so ne ne di nos congregacion ta mi so ne momento aki nos ta tin hopi sir si pero nan a bira grandi nan a bai Hulanda bek y mi a keda mi so con e sir chilenonan sir chilenonan ta hoben y pero papiando di hende digamos civil cu no ta sir tin hopi hulandes ayanan hopi nos. Ta kende nan ta haci ki trabou e hulandesnan cu tin kico nan ta haci nan? E tin otro ta empresario, otro ta juffrouw school, otro ta ta tin todo todo tipo di trabou na na Chile pa nan. Y e embahada de de Holanda ahi nos tin tur 30 di di april nos tin fiesta di la reina tambe nos tur ta bay tur esnan ta parti holandes nan ta invita nos nos ta masha hopi masha hopi si. Si también tin un tin un tin un relacion ahi si entre nan. Si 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 si. Un embahada embahador. Embahada embahador. Consulado tambe nos tin y nan ta tuma hopi contacto cu nos, nos ta si. Señor no ta sinti falta di Boneiru? I men leu e Chile ta basta leu fi Boneiru, bo mester bula basta basta ora no. Señor no ta sinti falta pa bin bek Boneiru bin bin biba? Mira, mi awor aki por ehemplo mi ta di di vakansi mi ta pensa dushi Boneiru, dushi Rincon, ta berdad cu bo di repente bo ke bin biba akinan tambe, Pero e kos ta ku ya bo tin tur bo kosnan ayanan, bo bo biba ta ayanan, bo trabou ta ayanan, i aki nin tin nada. Mi sa ku bo ta komprende ke mi Tin ta e bisa. kongregashon si, ainda tin señornan di e kongregashon di Roosendaal na Di Boneiru. Roosendaal, si. Pero mi no tin e trabou ei tampoko serka nos señornan di Roosendaal. Kisas si e señornan di Roosendaal, bo, des nos, nos a Roosendaal, nos señornan bisa mi, bon, mi tin e trabou ei pa bo, mi se bai bek òf nan ta puntra mi ku bai bek, mi por bini. Pero pa bo bisa mi ku mi tin gana gana di di bolbe bek, mi tin gana di biba na Boneiru serka mi hendenan i tambe mi ta sinti nan falta. Hopi bia pasobra ta hende bo ta. Bo ta sinti falta bo ke ta na Boneiru, bo ke ta na Rincon, bo ta manera dia di Rincon prome bia ku mi ta ta aki dia di Rincon awor aki i pero mi sa ke dia i ta semper ta dia di Rincon. Mi tin disco, mi tin CD, mi ta buta na e dianan ei, nos ta canta, mi ta mustra e sonan con nos ta balia y tur e cosnan ei. Hasta anochi nos ta celebr'é. Hunto cu e sonan, mi sabi ta dia di Rincon, Sor Magda tin fiesta, nos ta celebra e dia. Pero e bo ta sinti tambe de repente bo tin gana di ta kinanan, pero ta manera tur hende mi ta kere cu hende ta biba na Corsou e ta yu di di Rincon, tambe kisas e ta pensa riba Rincon, riba Boneiru, pero e no por bin, e por bin biba kinan pasobra e tin tur su trabou, tur su biba aya. Esey ta mi ta mi bida. Pero otro aña señor ta haci 70 aña, un tin señora no ta haña pension? Mi no sa mi tin pension, pero como sor bo ta sigui traha tanten cu bo por, sea na scol, manera mi ta mi ta traha mas den scol, pero mi ta traha na scol si, pasobra mi ta responsable di scolnan di nos di di nan di di congregacion na Chile y tambe scol algun scolnan di frater cu tin tambe mi ta responsable di esainan, pero mi tin un hende cu ta directrice of directeur Ku un un direktiva di e skolnan ku ta traha, anto ami ta dirigi eseinan si. Pero traha mes den skol ya mi mi a baha ku penshun kaba, mi ta bai hasi lès mas, esei no ta kos. Mi ta puntra mi mes enbia si bo mira bario Rincon ta un bario ku a produsi hopi seur. Te hasta si bo pone den relashon ku otro barionan bo ta bisa ku Rincon a produsi mas seur. Seur Magda ta un di nan, Seur Magda tin Seur Virginia, Seur Crispina, masha hopi tin. Kiko seur ta kere ta e motibo? Mi ta kere Justamente antes, awor aki mi por bisa tampoco con e bida ta di famia, pero di bida di famia tempo cu nos a nace, den nos famia ya ta tin e base cristiano pa pa por bira sor. Pasobra cu bo ta bisa bira sor of bira pader, e bueno, ta un trabao di Dios, Dios a yama bo. Mi ke sa ku Dios ta yama tene, ta yama hopi hende, pero hopi hende no ta skucha e yamada pasobra ku tin hopi mas kos, hopi mas boroto laga nos bisa manera manera antes, e tin hopi mas kos awor aki. Pero e mi ta kere ku e pa bira sùr tin kisas awor aki nan ta pensa ku mester ta santu. Bo mester ta mi mi sa kiko otro hende fe gewoon for de hende gewoonnan, pero no ta esei ta e kos. Mi ta kere ku manera nos a lanta si bo papia ku Zuster Virginia, Zuster Crispina, e sonan ei, pakiko nan a bira sùr, mi ta kere nan ta bisa meskos ku nos, pasobra nos ke a yuda otronan pa òf yuda e mesun pueblo tambe yuda otronan. Anto bo ta sinti e yamada di Dios ku ta bisa bo hasi tal kos pa bo por yuda e otronan. Anto esei ta e e e e base si mi ta kere ku ku nos a haña i ku ai te ainda hopi ta haña pero ku nan tin komo miedo di responde bisa si mi ke bira sùr òf si mi ke bira pader. Pasobra ora bo ta den Ai, e e stap ta grandi si ta berdad, paso bo mester laga hopi cos. Primero mester laga bo famia, paso con bo bay bin, aunke mi ta bin cas, pero mi famia ya mi ta biba mas hunto cu nan, mi bida ta otro, y bo bo ta laga hopi cos. Bo ta laga e bida mes, e bo ta scohe entre matrimonio o bida religioso, bo mester scohe. Te ora bo scohe, bo dal e stap, e ta grandi, pero poco poco bo ta drenta den dje. I bo ta mira ku ta esaki Dios ke pa bo òf no ta esaki Dios ke pa bo. Pero mi ta kere ku Rincon a produsí hopi sùrnan ántes i mi ke bisa ku a produsí solamente ántes. Te ainda ta produsí. P'esei mi ke hasi un yamada tambe na muchanan pa nan sinta pensa ku Dios tambe ta yama nan pa yuda. Mane i tambe hay tin otro cos tambe. Mi ta kere cu loke a yuda hopi cu antes pa bo traha un trabou social manera nos tata ke antes, bo mester a drenta un convento. Pasobra e soeurnan ta haci trabou ei. Laiconan no ta ta haci e trabou ei ainda. Tambe antes na bo ta ta na hospital casi tur ta soeur. Tempo na soeur Bartola otro soeurnan. Awora. No tin sor mas na hospital. Tur ta zuster cu ta laico cu ta haci nan trabao. Entonces awor tin e oportunidad ey tambe. Entonces mi si wak e dos cosnan cu e oportunidad cu bo por haci un bida di trabao social como laico o trabao social como religioso o como religiosa. Anto e pero Dios ta yama bo tambe pasobra nos bida con cu bay bin e diferente di un zuster verpleegster of un zuster verpleegster religiosa, pasobra nos ta dedica nos tempo 100% na e enfermo ayi, pasobra nos tin otro otro trabou. Mientras cu e zuster verpleegster tambe ta dedica su tempo bon, e ta haci su trabou masha masha bon, pero e mester comparti e tempo ayi cu su familia, cu su casa, cu su yunan, anto esey ta haci cu nos tin mas tempo, nos tin pa por traha na scol of tambe den e otro trabounan ku nos tin. Sor a skohe entre e bida komo un sor i no pa matrimonio i lagando famianan tambe atras. Sor no a lamenta esei nunka di a tuma e desishon pa bira sor? No, la bèrdat ku no, pasobra mi a pens'é bon. Mi a pensa, mi di si bo por a, bon, bo ta kere ku bo por a, bo por kasa. Mi a pensa, mi por kasa, pero ai tin mi kasá. E muchanan, anto e kos ku mi kier a hasi, lo mi por a hasié kuantu tempu i bon manera mi ta pensa di hasiel. Anto ai mi di, mi no, mi di ku mi tin esei, mi mester kompartí, mi ke hasi tambe mi trabou, si mi ta mama, si mi ta kasá, mi ta mama, mi ke hasi trabou ei bon, i otro trabou tambe mi ke hasi bon. Entonces, pa hasi e trabou bon 100%, mi di mi ta, mi no ta. Tuma e bida di matrimonio pero e bida di religiosa. Sin eso tiene tambe ta bisa antes ahora mi sa nan ta bisa bon esei a bira seur pasobra el a fracasa den bida e trata mucha homber mucha homber bai lag'e no esei esei ta No tin frei nunca. No no esei ta problema no no e cos ta cu. Ku bo ta bo por ta tin e oportunidat. Mi por tin, mi ta tin e oportunidat, pero no, mi ta bisa esei no ta pa mi pasobra mi ke e otro. Anto e ora e ora bo ta felis. Pasobra ora bo bai pasobra bo a frakasá den bida, bo no ta bira felis. Sor mester nase bek un bia mas, sor lo bolbe skohe pa bira sor. Lo mi skohe di nobo pa bira sor. E di tre, despues atrobe. Despues atrobe, despues atrobe, si. Bon, mi sa ku sor kier a manda un saludo pa e pueblo di Rincon, pueblo di Boneiru, pueblo di Kòrsou, kaminda tambe nan ta mira e programa aki. Si, e mi Un ke, mensahe. si, mi ke felisitá bo promé pa e programa aki, pasobra mi a gust'é mashá, mi a mira algun programa e dianan ku mi ta akinan. Pasobra esei ta yuda e pueblo tambe konosé su pueblo, manera bo a bisa mi na na prinsipio, konosé su isla. I i tambe pa nos mes ku ta papiando, nos ta sinti nos bon, pasobra nos sa ku nos ta papia solamente pa e hende ku ta tuma e entrevista, pero pa tur esunnan ku ta skucha nos tambe. I mas komo sùr, mi ta kere ku mi ke manda un mensahe komo mi a kuminsá bisa na e muchanan, mucha muhénan, pero tambe mucha hòmbernan, pasobra nos mester di sùrnan i nos mester di padernan. E sùrnan pa hasi e trabounan, so tin hopi trabou ku lai ku nan ta hasi, ku nan ta hasié bon, pero ainda falta un poko ku sùrnan mester hasi, pero nos no tin sufisiente hende. Nos no tin sufisiente hende yòn serka nos pa yuda nos hasi trabou. Padernan, nos tin tur kaminda nos pader djafó. Nos tin pader den mesun un lugá. I tambe ta bon ku nos tin tambe djakinan mes ku tin pader di nos ku ta yuda nos den den e trabou aki. I pa e pueblo di di Boneiru, di espesialmente Rincon i tambe Kòrsou, mi famianan ku ta na Kòrsou ku ta mira, mi ke saluda nan tur i yama nan tur pabien tambe Rincon pa e dia ku a pasa, dia di Rincon ku ta ta un dia masha masha dushi, m'a gosa di dia i mi ta spera ku Boneiru lo sigui bai adilanti i Kòrsou tambe i pa nos tin un bon Antia den futuro. I asina nos a yega na fin tambe di nos programa Herencia Awe. Sor Magda tambe un di e herencianan di Boneiru. Te otro siman cu Dios ke.